Fáilte rót go dtí an seminár gréasán seo ina hallárítar léirgis maidir le Teacht Aniar in linne a thógáil. Sna léirgis seo airítar taide chomh maith le cinnte cigraí I suíomhanna lua ólama agus lua chúram, mar aon leis an gcomhairle a chuireann cigraí ar fáil dán feabhsachar chun cinn. Sa seminár gréasáin seo, déanaimid macnamh maidir le conas is féidir le múntóirí Teacht Aniar I leanamh a chur chun cinn, trí idir gníomhaíochtaí, deiseanna agus gníomhaíochtaí léithiúla. Nuair a labhraí míad faoi Teacht Aniar, tháinig ag caint faoi chumas an linamh dáil lá le córáil an tíl, nó chumas an linamh chun oiriúnú agus chun dáil lá le rudaí go ráthúil in aimsir an angar agus an dúshlán. A crí lár gach ceann de na ceireadh a chuméid beartais atá le feicáil sa sleán an seo tá Teacht Aniar I leanaí a Urbert. Tá chinn ceap an linamh atá muiníneach agus inúil mar bhonn agus mar thacha ag aistear a go háirithe. D'éirean curriculum na bunscoile thacú le leanaí chun a nachfaníocht a bhaint amach dán saol iomlán a chaitheamh mar leanamh agus mar dhuine fásta. Is é crí lár an curriculum OSPS go háirithe sna snáithena mé féin agus daoine eile, forbairt fearsanta agus foláine an linamh a chur chun cinn. D'éirítear sa ráiteas beartais foláine agus sa chreat cleachtais 2018-2023 ar chur chuige comhtháthaithe scoile uile a chothú I le stráitéisí maidir le Teacht Aniar agus stráitéisí chun dáil lá le rudaí a Urbert. Tástaíonn uainn go léir go mbeadh ár leanaí in ann dáil lá le hungar, fólam óna gcuid botún agus oibriú trí thuaisleán dhearcacha. Chuige sin, éilítear Teacht Aniar. Is é an deascéal ná gur féidir Teacht Aniar a chothú I ngach leanamh. Déanann Teacht Aniar chuir síos ar phróiseas iarúnaithe rathúil I le Géirstrus. Is ionann é agus an conas chun acmhainní a thapú dán foláine a chothú. Úsáidtear Teacht Aniar mar chun ceap I dteannta le foláine chun dáil lá le hungar. Is féidir le scoileanna comhthéacs bríoch a sholáthar inar féidir foláine agus Teacht Aniar a Urbert do gach baill dá bobal trí thimpleacht thábhailte, thaispeasach a sholáthar le bheith ag obair agus ag foghlaim inti. In 1995, d'ailsigh fondúracht Bernard van Leer gur chuige nua líoch leanamh lárnaithe chun Teacht Aniar I leanaí a hanaitheant agus a chur chun cinn. Sana níoch ann gur beidh féin bhuiníon agus féin éifeachtúlacht an linamh aonair is crí bhonn le Teacht Aniar. Cuirtear an féin bhuiníon sin in úil trí shreathráiteas a bhaineann le mise. Plean ráiteas táim le neart agus féinmheas in bhanach an linamh. I ráiteas tá agam déantar mionléirú ar na tacaíochtaí agus na hacmhainní ar féidir leis an leanamh tarraingt orthu le haghaidh tacaíochta agus tróireach agus I ráiteas. Is féidir liom, léitear láidreacht scileanna idir fearsanta agus cumarsáide an linamh. Agus an phearspectíocht sin a bheabhrú againn, is féidir linn bealaí practicúla a scrúdhainis ar féidir le tacú le Teacht Aniar sa leanamh aonair a Urbert. Tá ró lárnach ag tuismitheoirí agus ag daoine fásta eile maidir le carú le leanaí Teacht Aniar iontu a Urbert. Is féidir le daoine suntasacha eile amreastaint féin I dtaca leo féin, a reisiú, agus marú dóibh gur féidir leo an tangair a thárú is féidir liom. Agus go bhfuil daoine acu ar féidir leo muiníon a bheith acu astú chun tacú leo, tá agam. Ní féidir linn na dúshlán a bheith roimh leanaí sa saol a rialú,
Tá is a gwyn. Gwyl foláina agus teacht aniar difrúil, madar le gach linnaf, ag bra ar chun si éinar. Ach ar scóil áfach is féidir linn na scileanna a chuirt dóibh chun aig a chuirt ar gheacrachtaí an tíl, fálam uhu agus teacht arás cúthú féin le teann dóchas. Ón taighte, tugar le fios dúin go bhfuil láithreacht duine fástar ar cuara mór suntasach é nó í ina héal nó ina saol ar ceann de na tionchar is tábhachtaí maidir le teacht aniar i leanamh. Mar bhuntóir is féidir leat a bheith i do dhuine suntasach i saol na leanaí a bhuaineann tú. Príomhphré den teacht aniar in inne is sé a bheith in ann misneacha áil ó chairde agus ó de bhuintir. Sin é an fá a bhfuil sé tábhachtach go bhfoghlaimíonn leanaí conas cadrbh a orbert. Nuair is féidir é ba cheart duit an deis a chruthú do leanaí chun a gcuid scileanna sóisialta a chlachta. Tugann foghlaim bunaithe ar thugra an seans do leanaí scileanna cintóireachta ag chlachta, foghlaim a bheith ag obair in ngrúpaí, conflictí a réiteach agus labhairt ar a son féin. Dear Brown agus Vaughan. Tá an cumas chun sugarthe ríthábhachtach ní amháin chun a bheith sona, ach freisin chun cadrbh sóisialta a chothú agus a bheith i do dhuine cruthaithach nuálach. Trí gol i mbun sugarthe neartaítear tuiscint an linnamh air nó irthí féin, agus faoin méid is féidir leo a bhaint amach. Só láiríonn sé deisine dóibh tógáil ar an teacht aniar atá iontu. Tugann Mastron agus Barnes i 2018 chun solais agus iad ag plé cúrsaí maidir le teacht aniar in inne, an tábhacht a bhaineann le ghlúchadraimh dheangana, deisine do leanaí chun cúnamh áil, tacú leo naimh sláchas a orbairt, scileanna féin riála agus féin íomhá dhearfach a orbairt. Cuid lárnach den táim is sé u thuúlacht gach linnamh a chéilúra. Is féidir leat a cintú go bhfuil an stórfocail atá acha a dtréithe pearsanta a ainmniú agus deisine a sholáthar dóibh iad sin a chorinúil i gcomhthéacsanna bríocha. I gcuireadh na bunscoile, déantar céilúra ar uthuúlacht an linnamh mar a chuirtú inúil i bearsantacht, intalach agus acmhainnacht gach linnamh chun forbartha. Sa bunscoil, is féidir le múinteoirí a cintú go mbraitheann na dáiltí sábháilte agus slán, agus go gcaithítear atmaisféar incuim seachta agus cuaram, agus go gcuirtear sin chun cinn go gníomhach. Tar gcuirtear is sleachta ó tuarascáilte cigireachta inar dugadh deach pleachtas anmhaith faoi deara, dó tá atmaisféar dearfach scoile agus seomra ranga cruthaithe ina léirítear meas, cuaram, agus uram do dhaoine éinar. Déantar féinmhuiníon na leanaí, tuiscint ar a bhéon nuálacht féin agus breastaint an bhaintras a chothú go chanmhá ar fad ar fud na scoile. In aistir creat coraclam na lua óige tugtar breac chuntas ar thire phríomhhéime chun cabhrú le foghlaimeoirí inúla muiníonacha a orbairt. Siad sin foláine, féinúlacht agus muintras, cumarsáid agus ag fisrú agus ag macnamh. Nuair a thugtar deachhlachtas faoi deara i suíomhanna naíonán, tá na ceithre héime sin ar bhonn agus tacas sa phleanáil agus sa chlachtas, agus bíonn an méid sin le sonrú nuair a cruthaíonn múinteoirí timpeallachtaí, fólama, leanamh láirithe, leastrigh agus leasmuigh, chun ligean na ghaltaí cuairt faoi thascanna fólamna neamhspleácha agus ibrú i gcóil lena chéile. Chun tacú le teacht aniar i leanaí, caithfear deisine a sholáthar dóibh a gcuid ibre a chéilúra. Meas a bheith ag daoine eile orthu, tuiscint dhearfach a orbairt ar an duine uthúil atá iontu, agus fios a bheith acu go bhfuil meas orthu agus go bhfuil tábhacht leo. Sa chás go gcuirtear tuiscint an linnamh ar a nádúir féin chun cinn ar bhonn gníomhach, an tuiscint sin le is mise,
Bíonn fianaise ar éagsúlacht cultúrtha le feicáil i dtimpeallacht fhisiciúil na scoile agus an tiomar le ranga. Bíonn green grafton leanbh agus á theaghlach nó teaghlach le feicáil chomh maith le pictúir de ranfortaíocht na n-ealtaí le daoine eile agus leis an gné den phobal níos leithe le feicáil i d'aispeántais. Cabhraíonn teachtaireachtaí dhearfacha faoin dáileach a gcúlra a galtúr agus an nasc a bhíonn acu le scoil agus leis an bobal níos leithne leo mórtas a chocú as a bhéanúlacht féin. Agus tugann sin muiníon dóibh a dúramaí agus an ngearrtaí a chur inúil. Ghlac nóméid chun mac na bhí dhéanamh ar na sleachtaí ó thuara scálacha cigireachta ar an sleamhnán seo. Bíonn tionchar ag an méid a chlosann siad ón múntóirí, ón adismathóirí agus ón agáirde ar chreadamh leanaí faoin agamas maistreacht a dhéanamh ar rud. Is mó seans go ndéanaigh leanaí a fhaigheann teachtaireachtaí láidre go bhfuil na scileanna agus na cumas acu chun rud ar leith a lámhseáil iarracht níos mó agus go gcuid nóigh siad leis in ainneoin aon deachtaireachtaí a bhain an dóibh. Déan cinntide go mbíonn is acu go bhfuil daoine acu ar féidir leo muiníon a bheith acu astú a bhfuil grá acu dóibh agus go bhfuil cord acu a charóid leo. Trí obair chomhoibrithech a chur chun cinn, cuirtear ar cumas leanaí duine atá cosúil leo féin a fheiceáil ag obair go crua chun sprioc a bhaint amach. Agus cuireann sé lena gcreidimh go bhfuil na scileanna acu féin freisin chun go n-éiríodh leo. Mar thampla má éigean leanbh carbh ag siúl nó má éigean leanbh cara ag tógáil túr tar éis roinnt iarrachtaí, féidigh sé nó si a rá. Más féidir le mara é a dhéanamh, is féidir lomsa freisin. In aistir, déantar plé ar ligin don leanbh rudaí a isrú, trí le bhaintas rudaí, botúin a dhéanamh, má thurcaí féin a dhéanamh amach, agus a cruthú faoi conas a ibríon rudaí agus céan fógar bálaigh atá ionas ar féidir lom a bheith neamhspleách agus féinspleách. In obair grúpa, is féidir le leanaí ábhar atá áirithe dó saol féinna isrú, a gcaidreamh le daoine eile agus a ról agus a náid sa dán mór. Spreagtar iad chun éisteacht le tuairimí daoine eile agus meas a bheith acu orthu. Cadramh lácha a orbairt agus a bheith tuiscineach faoi na tionchar éagsúla ar a gcuid roghanna agus cintí. Foghlaimíonn siad conas cordas a thógáil agus a chothú. Agus foghlaimíonn siad go bhfuil sé ceart go leor cabhair a éirí. Neartaíonn sé féin bhuiníon an linbh má chuirtear deisinna ar fáil do leanaí le bheith neamhspleách a gcomhtaí féin a chur orthu, bosca loighne oscailt agus tascaine eile a dhéanamh. Ainm nigh an rá, féach cé chomh maith agus dáirigh leat an zip fánach sin a gúine agus a oscailt. Féach cé chomh maith agus a dáirigh leat sleachta chur ar an desc. Go raibh maith agat as a bheith i do chara maith le mara nuair a thit sí. Déan rá a chéluaire, páistí a spreagadh chun mac na bheith dhéanamh ar an obair ina n-iris féin mheasúnaithe, ina bunann foghlama agus na feabhsaithe atá déanta acu ar a gcuid marcanna, pictúir agus soláthair a líonadh a chur inúil. Cuir dúshláin faoi smuointe diúltacha. Is féidir linn leanaí a bhuaine chun smuointe diúltacha a hean-aithint a bhuaineann an bonn dá gcreadamh ina gcumas chun maistreacht áil ar thaisc agus dúshláin a chur faoi na smuointe diúltacha sin. Is féidir leat é sin a dhéanamh trí cabhrú leo an smuoineamh diúltacha aithint ar dús agus an sin fianaise a úsáid chun a cruthú céan fá go bhfuil an smuoineamh diúltach mí chrinn. Cuir smuoineamh dearfach, fírinach inionad an smuoineamh diúltach. Bíodh a is ag na leanaí go bhfuil daoine timpeall orthu ar féidir leo muiníon a bheith acu astú agus ar féidir leo brath orthu nuair a theastaíonn cabhar uathu nó nuair a bhíonn aglú orthu nó nuair a bhraitheann siad trína chéile. Ghlac nóméid chun mac na bheith a dhéanamh ar na sleachtaí
ó thuairiscálacha cigireachta ar an sleánán seo. Faoi théimín na cumarsáide agus an inisrithe agus an mhaitneamh, tugtar eisim láirí in eistir de chleachtas a chur chun cinn sealbhú príomhscileanna cumarsáide agus muintóireachta i measc daltaí. Nuair a tugad cleachtas éifeachtach faoi deara i suíomhanna naíonán, leag muintóirí béim mhór ar dheiseanna a chur ar fáil de ghaltaí chun iad féin a chur in iúil, chun maitneamh a dhéanamh ar an eispéiris fólama, agus chun breithiúnas agus cinntí a dhéanamh. Is féidir an aon éifeachtúlacht a cheannú mar dheonmháilteacht agus muiníon an duine chun aghaidh go thuairt ar chásanna éagsúla agus sprochanna a bhaint amach. Is ionann é agus fios a bheith agat, go bhfuil tú in ann, gur féidir leat aghaidh go thuairt ar ghuaisleán, gur deiseanna fólama tábhachta iad tríal agus bhaint, agus rudaí as rudaí fiú má heipeanairt. Feicin leanaí a bhfuil ard le bhéal féin éifeachtúlachta acu, go bhfuil siad ábalta, saníonn siad sprochanna réalaíocha agus chinníonn siad leis nuair a bhíonn deacrachtaí acu. Díríonn chun ceap bheon an áis ar an chun ceap gur féidir eolas agus scileanna a fhorbairt agus a dhamhsú. Leanann leanaí óga go nádúrtha i dtreo bheon an áis, mar go mbíonn siad fiosrach faoi na timpeallacht agus is féidir leo a gcuid céad fí go léire inúcha agus foghlaim i gcomhthéigh spríúil sábháilte. Tá roinnt smaointe curtha ar fáil againn anseo chun an aon éifeachtúlacht a chur chun cinn agus chun tacú le meon dearfach i measc na leanaí i do thiomar ranga. Béidir gur mhaith leat nóméad a ghlacha chun iad seo a léamh agus do mhaitneamh a dhéanamh orthu. Chun scileanna Teacht Aniar in inne a fhorbairt, léirítear ón taighde an tábhacht a bhaineann le cumas leanaí mochúcháin a aithint, a lipéadú agus a chur in iúil. De réir Gartland et al. I 2018, trí thuiscint a bheith acu ar a gcuid mochúcháin féin agus trí comhdhá a bheith acu le mochúcháin daoine eile, tugtar cuid de na scileanna bunúsacha dóibh chun féin rialú a dhéanamh, freagracht a ghlacha agus cásanna cuinmhleachta a réiteach go neamhspleách. Is féidir le muintóirí tacú leis seo trí idirghníomhaíochtaí, iagra, oirthcaighdeán a spreagann leanaí chun a gcuid mochúcháin agus mochúcháin daoine eile a fhiosrú agus a bheith feasach orthu. Ag tacú le forbairt ghníomhaíochtaí, sóisialta agus mochúcháinacha. Bí an teacht ag daltaí ar imeoisianna a léiríonn mochúcháin éagsúla agus úsáidtear iad chun cabhrú leo a gcuid mochúcháin féin a aithint. Úsáidtear crian mochúcháin le greengraft a ghaltaí ag chur mochúcháin éagsúla in iúil chun an mochúcháin sin a fhiosrú agus chun an stór focail a thoil láthair le cumas ar cumas na n-altaí a gcuid mochúcháin a chur in iúil agus an fá a bhaitheann siad mar sin. Sa rang, tapaigh gach aon deis a thugann chun cinn labhairt faoi mochúcháin agus lig do chuid de na daltaí a gcuid mochúcháin féin a chur in iúil. Mar champla, má tá tú ag léamh scéalta, pléag mochúcháin na garachtar agus fífrigh de na leanaí conas a bhóidís féin dá méadís sa chás sin. Má bhíonn leanamh trí na chéile faoi rud éigin, labhar leo faoin gcaoi a bhfuil siad ag mochú agus cuir ar a suaimhneas iad gur go ná mochúcháin iad na mochúcháin a bhíonn acu. Thóg nóméad chun do mhaitneamh a dhéanamh ar na sleachtaí ó thuairiscálacha cigireachta atá ar an sleán seo. Bhaineann Teacht Aniar in inne agus foláine le cuspóir le mochú an bhaintreas. Ag croí láir na féinúlachta agus an bhaintreas, tá an gá le bheith ag mochú sábháilte agus cadrah nó nasc dhearfacha agus dheangna a bheith ag duine. Má bhraithíonn leanaí go bhfuil grá ag daoine dóibh agus go bhfuil meas ar a gcuid ranmhar tíochta,
for brian sheet feni val yarfok agus chaptanir unto fresh fein. Near teeter on eval shin, a hilla, nor a glactor go creul le tailig, lenagultur, agus le credif nalani. Near teeter agus furbreeter chaptanir ilanov, nor a vein eshpirish a get noake, then a dali, a hashbonter eran shlaun ansha. Shanskar wal lat desha glaka anish, kundvaknav a yenov orho. Ag dola raig, spragtar bunscoileanna an próiseas féinbaisteoireacht scoile a úsáid chun díriú ar na ceithre príomhfhréimse de Chur Chun Cinn foláine. Cultúr agus cóiseáil. Bhainean sé seo le timpeallacht cóbhach, thóisialta agus isiciúil a chothú ina gcuirtear luach ar gachtainna. Curriculum, ag múna teagasc agus fólama atá déanlaithach, ile chuimseach, Tarringtach, Difroilta, Eg Kohu Onikus Gno Hoktala, Agus Eg Salohar Deshna Rahulakta. Quinchian She shall focus freshen Inulak Toshilta, Agus Vogukanak a Urbert. Bartis Agus Planoil. Tal Kianri Skolina Rehavakta Kun Bartis a Urbert, Agus a Kori Vime, a Hurin Foloina, Agus a Lemnacht, Nadalti, Kun Keen. Agus a quimshin monitorat agus a fretnu. Cadrav agus co fartiacti. Ta rôl namuntori fear hovaktak idaku le ferbert cadrav ard kadon. Ni hain an rôl ni swida non tagus agus an olam. Is feather le rochten rinna fosta ma a wine. Dini oga a roru eg amne lo hailaka. Three aged at August Takiot. Quirter beam freshener hovacht and cadrav, le co fortehe last night than a skolina. Leninari ter tishmahori, agus shervi shi takiota autula. An sho, ta lista dakvini kora foileguin, avwinen le jatinir inina. Bavwalin. Wekus a gwal lat as an hamaglaka con eishtuk leshon seminar grace on sha. Ma to keshtana no turmi diraka agot egari as a ran for tiksa seminar grace on sha. Bwin usad as an shola refus chumneha a kurter or foil con changwal a lena lin sarain idakish. Mila wekus agas slan.